La savane s'étend à l'infini sous un soleil brûlant. La poussière s'élève en tourbillon fantomatique sur la terre craquelée. La pluie murmure à l'horizon. Les troupeaux ressentent le changement. Ils se déplacent comme des rivières vivantes. Pendant ce temps, les prédateurs traquent et attendent. C'est l'histoire des nombreux sentiers de survie dans la savane. Le voyage nous mènera bientôt à la rivière Mara. Ici, des milliers de sabots heurteront l'eau, et sous la surface, les crocodiles rôdent patiemment. Plaine du Serengeti scintille sous un soleil blanchi par des mois de sécheresse. La poussière s'élève en tourbillon fantomatique sous les sabots d'innombrables animaux flottant paresseusement au-dessus de l'herbe sèche. Les troupeaux se déplacent vers le nord depuis des semaines. Les gnous, avec leur fourrure brune tachetée, se déplacent par vagues. Ils doivent le faire s'ils veulent survivre. Les mères poussent leurs petits vers l'avant, scrutant l'horizon, les yeux ouverts, les muscles tendus sous leur peau. Les jeunes titubent et s'élèvent, apprenant pas à pas le rythme de la migration. Ces jeunes font partie de la même saison de mise bas, émergeant presque ensemble. La rivière Mara attend comme une ligne tracée à travers le monde. Une limite, un test, une menace. Ces eaux ont grossi avec les pluies du nord, alimentées par des affluents qui sillonnent les hauts plateaux kenyans. De profonds canaux serpentent entre les rochers et les arbres abattus, et la surface est une ondulation d'ombre changeante. Sous eux gisent des crocodiles. Toujours parfaitement camouflé. Le crocodile du Nil, Crocodylus niloticus, est un prédateur ancestral, doté d'une armure d'écailles qui se chevauche comme des boucliers. Son museau émerge juste assez longtemps pour permettre de respirer et d'observer. Le crocodile perçoit les vibrations de la rivière, silencieux, patient, en attente. Les premiers gnous s'avancent prudemment dans les eaux peu profondes, leurs sabots crissant dans les sédiments. L'eau arrive jusqu'aux genoux, le courant est doux sur la rive. Ils hument l'air, leurs narines s'agrandissant. Les petits s'accrochent à leur mère, le moindre faux pas pourrait signifier la mort. Les mères poussent, tournent en rond, poussent encore, formant un périmètre protecteur. En dessous, une ombre se déplace imperceptiblement. Un crocodile, le corps presque entièrement submergé, perçoit le premier mouvement. Sa queue remue sous l'eau boueuse. Il est ici depuis des jours, à rôder. Le crocodile chasse dans cette partie du Mara depuis des années, reconnaissant les habitudes, le rythme des troupeaux et les points faibles des traversées fluviales. La traversée s'intensifie à mesure que d'autres animaux approchent. Leurs sabots claquent sur l'eau, créant un grondement constant d'éclaboussures. La poudre est mélangée à l'eau pulvérisée. Les mères rassemblent leurs petits vers le centre, formant des boucliers vivants. Le troupeau s'étire et se comprime, des centaines de corps se serrant les uns contre les autres. Les jeunes restent au centre de la file, tandis que les adultes plus âgés et plus forts occupent les extrémités. Et puis, comme toujours, vient la grève, une montée soudaine de l'eau. Le jet s'élève comme une explosion. Le premier baleineau disparaît sous la surface, entraîné dans les mâchoires d'un crocodile qui n'attend que ce moment. Les mères meuglent et se tortillent, leurs sabots résonnant, l'eau bouillonnant autour d'elles. La panique s'empare instantanément du groupe. Certains s'échappent vers l'autre rive, tremblants mais vivants. D'autres n'ont pas cette chance. Les membres tremblent, les sabots tremblent. Un deuxième, un troisième, parfois plus, disparaissent, tandis que les dents se serrent et que les muscles se tendent. La rivière est vivante et violente. Tous les décès ne sont pas instantanés. Certains jeunes sont partiellement entraînés sous l'eau, leur corps libéré pour être à nouveau piégés. Les crocodiles luttent parfois pendant de longues minutes avec des adultes plus grands, les entraînant dans des eaux plus profondes. Et pourtant, même dans la mort, la vie continue. La vie. Les corps qui ne sont pas entièrement consumés sont entraînés en aval. Le poisson déchire la chair exposée. Les vautours tournent au-dessus. Les insectes se régalent des restes. Les mères font tout ce qu'elles peuvent. Ceux qui sont au milieu du passage protègent les veaux en passant au-dessus ou autour d'eux. Leurs sabots martèlent l'eau comme des roulements de tambour, envoyant des ondes de choc dans le lit de la rivière, avertissant les crocodiles de leur force.
Certaines mères se positionnent de manière à ce que leurs petits puissent sauter sur le sable ou les rochers immergés. Les veaux suivent leur instinct. Apprendre à esquiver, courir, ressentir un danger d'une manière qui leur sera utile tout au long de leur vie. Mais même les mères les plus attentionnées ne peuvent pas protéger tout le monde. Certaines pertes sont inévitables. La traversée n'est pas un événement unique. Pour les grands troupeaux, la rivière doit être négociée par vagues sur plusieurs heures, parfois une demi-journée. Chaque vague amène de nouveaux individus, de nouvelles peurs et de nouveaux dangers. Les membres les plus âgés et les plus expérimentés ouvrent la voie. Les veaux observent et apprennent, imitant souvent les pas de leurs aînés. Les crocodiles s'attendent à ce comportement. Ils se cachent souvent dans des trous plus profonds où l'eau coule plus lentement, économisant ainsi leur énergie pour les longues attentes. Parfois, ils patrouillent le long des berges, mordant les retardataires et tâtant l'eau. Toutes les tentatives ne sont pas fructueuses. Beaucoup de coups manquent, les mollets tressaillent, les sabots entrent en collision avec les museaux, mouvement des masques d'eau. Le succès dépend du temps, de la patience et de la force, mais un seul coup bien placé peut coûter la vie à quelqu'un. La rivière s'étend devant eux. L'eau brune bouillonne sur les rochers et les débris. La mère s'arrête. Son petit hésite, les pattes tremblantes. Ils doivent franchir la barrière. Elle pousse son petit en avant. Il avance prudemment, enfonçant ses sabots dans le lit de la rivière. L'eau lui arrive jusqu'aux genoux. Le courant pousse. Le veau titubant, il appelle doucement. Les mères qui l'entourent se poussent et se tordent, formant un bouclier vivant. Le mollet est le centre. Et puis ça recommence. Un jet d'eau, un éclair de dents. Le premier coup. Les mères crient. Les sabots martèlent. L'eau bouillonne, formant écume et boue. La rivière est en ébullition, chaotique. Le crocodile entraîne sa proie sous la surface, fouettant frénétiquement sa queue et claquant des mâchoires. Le groupe avance à toute vitesse. La mère se retourne, repoussant ses petits loin des mares profondes. Elle le garde près d'elle, poussant le jeune homme derrière son corps. Le petit trébuche, glisse, mais elle est là, se serrant contre lui, beuglant doucement. Les minutes se transforment en heures. Des vagues de gnous se succèdent. Les mères déplacent les petits vers des positions plus sûres, percevant les courants changeants et les ombres qui les surplombent. L'eau siffle sur les rochers submergés. Certains veaux s'effondrent d'épuisement, d'autres boitent. Chaque traversée est différente. La mère ne ralentit que lorsque l'eau se retire. Elle pousse le petit vers la terre ferme. L'autre rive s'élève brusquement, formant une barrière de boue et d'herbe. Le petit bondit, grattant avec ses sabots, se libérant de l'emprise de la rivière. Elle le pousse en avant. Les crocodiles se retirent dans leur position d'attente. Patience pour la prochaine vague. Ci-dessus, des vautours tournent en rond. Des chacals rôdent près des rives à la recherche de restes. La mère continue son chemin avec son veau en sécurité derrière elle. Le marat a subi des dégâts, mais les vivants continuent. Le tonnerre gronde dans le nord. La pluie tombe sur les collines lointaines. L'herbe fraîche attend au-delà de la rivière. Pourtant, chaque pas est mesuré. Chaque regard compte. Dans l'ombre du danger, la mère guide ses petits. La rivière s'étend derrière eux, désormais silencieuse. Les crocodiles retournent à leurs embuscades. Bientôt, un nouveau matin se lèvera sur Mara. À l'aube, les crocodiles sont à moitié submergés, leurs yeux et leurs narines à peine visibles. Ils sont immobiles, mais pas inactifs. Un mâle imposant s'étend sur un banc de sable chauffé par le soleil, la gueule grande ouverte. Ses muscles ondulent sous ses écailles blindées. La chaleur stimule la digestion. Les crocodiles plus petits évoluent en eau peu profonde, glissant silencieusement entre les rochers submergés, sondant les courants et percevant les vibrations. Ils patrouillent en décrivant des arcs de cercle mesurés. Certains se déplacent simplement, se repositionnent, affirmant leur domination. Les mâles plus grands occupent des zones d'embuscade privilégiées. Les jeunes restent en marge. Un subadulte se glisse sous une bûche, ses yeux suivant les ombres changeantes sur le lit de la rivière. Au lever du soleil, ils s'enfoncent sous l'eau, leur corps replié sur eux-mêmes, conservant ainsi leur énergie. De temps à autre, une queue tressaille.
créant des ondulations à la surface, perturbant à peine le reflet du ciel. Ils flottent, respirant lentement, alertes mais conservant leur force. De temps en temps, ils lèvent la tête et dilatent leurs narines. Quand les gnous arrivent, quand la rivière éclate dans le chaos, ils attaquent. En attendant, ils attendent. Au crépuscule, certains retournent se prélasser au soleil. La boue recouvre leurs flancs, les protégeant de la chaleur du soleil, tandis que d'autres glissent dans les mares, presque invisibles sous les feuilles flottantes. Le marat est à eux. Alors que la dernière vague atteint l'autre rive, le fleuve se calme à nouveau. Les survivants halètent et frissonnent, la boue et l'eau recouvrant leur peau. Les baleineaux s'accrochent aux flancs de leur mère, leurs oreilles frémissant au moindre bruit. Le troupeau se disperse lentement à travers les plaines. Les mères sont vigilantes et gardent leurs petits loin des berges. En moyenne, des centaines de gnous meurent à chaque voyage. Les petits sont les plus vulnérables, tandis que les adultes tombent parfois par manque de jugement ou par épuisement. Cependant, le troupeau survit grâce à son nombre, à son instinct et à la stratégie prudente des mères. Les crocodiles, malgré leur puissance, atteignent rarement la majorité. Ils dépendent de la taille du groupe, du chaos et de leur propre patience. Le fleuve nourrit également l'écosystème dans son ensemble. Les carcasses non consommées par les crocodiles nourrissent les charognards, des vautours aux chacals, tandis que les poissons se nourrissent des restes. Les nutriments s'infiltrent dans le sol et la plaine inondable, nourrissant les herbes qui soutiendront la prochaine vague migratoire. Pendant ce temps, le troupeau continue d'avancer. De l'autre côté du marat, les survivants pèsent enfin. L'herbe est luxuriante. Les veaux, ceux qui ont survécu, se blottissent contre leurs mères et s'effondrent d'épuisement. Pendant quelques semaines, la paix règne. Les troupeaux se dispersent, mangeant et se reposant sous l'immensité du ciel. Mais le danger rôde également dans cette terre abondante. Les lions patrouillent dans les collines, les guépards se cachent dans les marges, les hyènes se déplacent dans l'herbe la nuit. La mère et son petit restent ensemble. Elle a perdu la moitié de ses forces pendant le voyage, mais le petit grandit. Chaque matin, alors que les brumes de la vallée se dissipent, ils se nourrissent ensemble. Le petit apprend à reconnaître les signes de danger. Là-haut, les saisons commencent à changer. Le ciel est clair, le soleil reprend possession des plaines. Les rivières se rétrécissent. Le vert commence à s'estomper à nouveau. L'air est rempli de poussière. Les grands troupeaux s'agitent à nouveau avec agitation. Bientôt, ils reprendront la route vers le sud, retraçant leur chemin à travers le Serengeti. Le voyage ne s'arrête jamais vraiment. Seuls le vent et la pluie le changent. Pour les crocodiles, cela signifie attendre une fois de plus sous les eaux sombres. Pour la mère gnou, c'est une nouvelle épreuve. Les plaines tombent dans le silence sous le soleil de midi. Les eaux blanchissent dans l'herbe. Mais au-delà d'eux, 1 million de casques soulèvent la poussière. Les gnous reviendront. Et quand ils le feront, le niveau de la rivière montera. À l'extrémité nord-est du Mara Serengeti, un épisode similaire se déroule. Les pluies arrivent soudainement au Soudan du Sud. Les premières gouttes tombent comme des roulements de tambour sur la terre craquelée. En quelques jours, le Sud est transformé. Les prairies disparaissent sous les eaux de crue, remplacées par des prairies flottantes qui brillent à l'aube. Le cob à oreilles blanches, Cobus cob leucotis, commence à bouger. Originaire des prairies vallonnées du parc national de Boma, au Soudan du Sud, le cob est un animal élancé et élégant. Le loup à oreilles blanches est fait pour ses plaines infinies. Les mâles mesurent près d'1 mètre au garrot et pèsent jusqu'à 90 kg. Les riches manteaux châtains brillent tandis que le soleil perce les nuages d'orage. Une tache pâle entoure chaque œil et derrière les oreilles. Ces marques blanches distinctives leur donnent leur nom. Elles se détachent sur le rouge de la terre et le vert de la plaine inondable. Leurs longues cornes en forme de lyre se courbent vers le haut en d'élégants tourbillons. Les femelles n'ont pas de cornes et se déplacent avec plus de grâce et de rapidité. Ils s'occupent des veaux qui titubent à leurs talons. Les parcs nationaux de Boma et de Gambela, le troupeau parcourt jusqu'à 800 km, voire plus, chaque année, selon les précipitations. Son itinéraire serpente à travers les zones humides du sud, un vaste delta intérieur qui s'étend et se contracte au gré des saisons. Pendant les mois secs, les cobs se rassemblent dans l'herbe courte de Boma. Ce sont les zones d'alimentation et de mise bas.
Avec les premières pluies, ils commencent à se déplacer, vers le nord, puis vers l'est. Ils suivent le couloir de migration de la rivière Sobat, où les eaux de crue filtrent à travers les papyrus et les roseaux. Au cœur du troupeau se trouve le mâle dominant. Son cou est plein de muscles. Ses cornes sont noircies par la boue et l'âge. Ce n'est pas seulement le plus fort, mais la chose la plus durable. Il a gagné sa place dans les féroces batailles de l'Ex qui marquent l'arrivée des pluies. Dans les plaines de Boma, les mâles se rassemblent dans les aires de parade, s'affrontant violemment, tandis que l'air résonne du crépitement des corps. Les vainqueurs s'approprient de petits territoires. Aujourd'hui, à mesure que les troupeaux se déplacent vers le nord, ces hiérarchies se dissolvent. La migration les conduit dans un monde aux couleurs et aux sons changeants. La plaine inondable respire et bouge. Des canaux serpentent comme des veines dans l'herbe. Les cobs pataugent dans l'eau jusqu'à la taille, la tête haute, leur pelage s'assombrissant à chaque traversée. En dessous, les eaux peu profondes regorgent de vie. Poisson-chat, poisson-poumon, tilapia. Tout est sorti de la boue par le martèlement de 1000 sabots. Autour de lui, l'air bourdonne avec les ailes. Hérons garde-bœufs, cigognes à bec ouvert, grues à couronne noire. Ils se nourrissent tous d'insectes dérangés par la migration. Chaque jour commence dans le calme. Les cobs broutent à l'aube, agitant leurs oreilles pour chasser les mouches et agitant leur queue sous la bruine. Les mères gardent leurs petits près d'elles, les poussant vers l'avant. Ils broutent, ils se reposent, ils pataugent, ils reprennent leur activité. Les petits, âgés de quelques semaines seulement, peuvent courir quelques minutes après leur naissance. Son pelage est plus doux, plus clair, et se fond avec l'or de l'herbe. Au-delà des limites du troupeau, on peut entendre des mouvements dans les zones plus élevées. Minces, aux longues pattes, peints de taches dorées, noires et blanches, les lycaons, Lycaon pictus, sont de retour. Chacun porte les marques de sa survie, oreilles arrachées, vieilles cicatrices, côtes visibles sous la peau. Ils comptent parmi les prédateurs les plus efficaces de la région. Ils tuent souvent leurs proies en les faisant courir jusqu'à l'épuisement sur des kilomètres de plaine ouverte. Ses sens sont aiguisés. Leur coordination est muette. Lorsqu'ils chassent, ils se déplacent comme un seul homme. La migration de Boma à Gambella est leur saison d'abondance. Après des mois de disette, les plaines inondables regorgent désormais de cobs, de tiang et de cobes des roseaux. Les chiens connaissent ces itinéraires. Ils suivent les troupeaux à la trace, les traquant depuis les crêtes sèches où la boue ne leur coince pas les pattes. La paire alpha mène. Derrière eux, les jeunes d'1 an courent silencieusement dans les roseaux. Les plus jeunes, les oursons de l'année précédente, les suivent à distance. Guidés par l'odorat et l'ouïe, ils voyagent. Lorsque le vent souffle du sud, ils transportent l'odeur de milliers de cobs. Les chiens s'arrêtent et remueront leur nez. La femelle alpha tourne la tête, scrutant l'horizon. Elle dresse l'oreille. Un regard silencieux balaie la meute. Ils se déploient en éventail, formant un large croissant devant eux. Pas d'aboiement, pas de grognement, pas d'ordre. Les cobs restent inconscients. La pluie tombe sous forme de fine brume. Le mâle dominant lève la tête. Ses cornes reflètent la faible lumière. Autour de lui, le troupeau broute et les veaux sautent parfois pour jouer. Le danger, quand il survient, arrive sans prévenir. Les chiens émergent du fourré, barbotant dans l'eau peu profonde. Les cobs se dispersent, paniqués, leurs sabots soulevant des couches de boue et des éclaboussures. Les mères appellent leurs petits. Le mâle dominant se retourne, menant son harem loin du chaos, les cornes baissées, prêt à se défendre. Mais les chiens ne perdent pas de temps. Un jeune cob patauge dans des eaux plus profondes. Elle se débat, enfonçant ses pattes dans la boue. 2 chiens rompent la formation et décrivent un large cercle, lui coupant la retraite. D'autres l'entourent, la poussant dans l'eau peu profonde où toute fuite est impossible. Le timing de la meute est parfait. L'une bondit et saisit une patte arrière avec ses mâchoires. Une autre la saisit à la gorge. Tout est fini en quelques secondes. Le reste de la meute s'enfuit à travers l'herbe inondée. Les veaux trébuchent. Les mères les poussent et les soulèvent vers l'avant. Le mâle dominant se cabre, renifle et coince les retardataires. Pour le moment, le danger est passé. Sur le lieu de l'abattage, les chiens se nourrissent rapidement. Ils déchirent et avalent, passant des morceaux aux plus jeunes membres de la meute. En quelques minutes, les os brillent d'un blanc éclatant sous la pluie. Les os commencent à monter, emportant ce qui reste. Les chiens ne restent pas longtemps. Ils disparaissent dans l'herbe.
Tout là-haut, les marabouts décrivent des cercles, descendant sur leurs lourdes ailes. Ils atterrissent maladroitement dans l'eau peu profonde, enfonçant leurs longs becs dans les débris. Les balbuzards pêcheurs crient depuis la cime des arbres. Viennent ensuite les vautours, des centaines, descendant en spirale depuis des hauteurs invisibles. En quelques minutes, la carcasse disparaît sous les ailes et le bec. À la tombée de la nuit, les cobs se regroupent sur les hauteurs, tremblants mais vivants. Le mâle dominant se tient à l'extrémité du troupeau, l'eau ruisselant de ses flancs. Ses narines se dilatent, reniflant le vent. La pluie s'adoucit, se transformant en brume, et la plaine inondable scintille au soleil couchant. Le troupeau s'installe autour. Les veaux se pressent contre leur mère. Plus loin se trouve le parc national de Gambela, de l'autre côté de la frontière avec l'Éthiopie, où l'herbe poussera luxuriante et l'air bourdonnera d'insectes. Là, pendant un temps, les troupeaux se reposeront, se nourriront et vêleront avant de repartir vers le sud pour la prochaine saison sèche. Il s'agit de la plus grande migration d'antilopes du continent. On estime que 5 millions de cobs à oreilles blanches évoluent dans l'une des zones humides les moins perturbées de la planète. Pourtant, rares sont ceux qui en sont témoins. L'isolement du sud le protège, mais masque aussi sa rudesse. La plaine inondable est à la fois un refuge et un danger. L'eau offre une sécurité contre les lions et les hyènes. Elle entraîne également l'épuisement, la maladie et la noyade. Les cobs sont parfaitement adaptés à ce défi. Leur fourrure repousse l'eau. Leurs sabots s'écartent pour une meilleure adhérence dans la boue. Ils savent nager si nécessaire. Les petits s'accrochent aux flancs de leur mère, trouvant de petits îlots de terre ferme pour se reposer. Les chiens sauvages le savent aussi. Chaque jour, ils testent les meutes par de courtes poursuites destinées à les disperser, les séparer et à identifier les points faibles. Toutes les poursuites ne se terminent pas par la mort. Souvent, les cobs survivent, sautant à travers les roseaux et l'eau jusqu'à épuisement de l'endurance de la meute. Ensuite, le prédateur et la proie se retirent pour se reposer. Prairie de Gambela, les mâles s'affrontent dans des mares peu profondes, faisant s'entrechoquer leurs cornes lors de démonstrations rituelles qui résonnent dans toute la plaine. Le mâle dominant rejoint la mêlée, repoussant ses rivaux à grands coups. Sa domination doit être démontrée encore et encore. À proximité, les chiens sauvages reviennent. Ils ont suivi les troupeaux tout au long de la saison. Les jeunes ont grandi, plus forts et plus affamés. Le troupeau chasse à l'aube, lorsque la brume estompe les limites du monde. Ils poursuivent un groupe de cobs à travers champs, les menant vers une rangée de roseaux inondés. La poursuite dure près de 2 kilomètres. Les cobs sont rapides. Mais ici, dans l'herbe détrempée, leur avantage s'évanouit. On glisse, on tombe, on se relève, pour finalement être rattrapé. La mise à mort est rapide et nette. Autour d'eux, la plaine inondable reste indifférente. Le reste du troupeau est déjà parti en quête de nouveaux pâturages. À la mi-saison, la migration atteint son apogée. Des millions de cobs couvrent l'horizon. Les jeunes, nés il y a quelques semaines, courent maintenant avec assurance aux côtés de leur mère. Le mâle dominant se tient sur une butte de terre rouge, sa fourrure luisante au soleil. Autour de lui, les grenouilles coassent, les oiseaux chantent et les insectes grouillent. C'est une abondance à une échelle que peu d'endroits peuvent égaler. Mais même l'abondance a des limites. À mesure que les pluies s'estompent, les eaux de crue commencent à se retirer lentement. Les flaques d'eau se rétrécissent, exposant à nouveau la terre craquelée. Les poissons meurent dans les eaux peu profondes, nourrissant les crocodiles qui reviennent avec la saison sèche. Les maladies se propagent parmi les troupeaux. Les plus faibles commencent à être laissés pour compte. Pour les chiens sauvages, la fin de la saison des pluies apporte son propre défi. Les proies diminuent et se dispersent vers les confins plus secs de la plaine. Le troupeau doit voyager plus loin et chasser plus intensément. Ils perdent un de leurs petits lors d'une poursuite infructueuse. Une patte cassée est une condamnation à mort. Les cobs repartent vers le sud. Alors que les derniers nuages se dissipent, le sud commence à s'assécher à nouveau. Dans l'obscurité, un chien sauvage lève la tête et croasse. Un long cri ascendant qui s'éteint dans le silence. Les cobs dressent l'oreille mais ne bougent pas. Ils ont survécu à une autre saison, à une autre traversée. Bientôt, les eaux se retireront et l'herbe pâlira. La migration va recommencer. Chaîne du Cobb, une saga similaire se déroule. Voici l'écosystème du Kalahari au Botswana,
rivière Chobé au nord et le parc national de Nxaipan à l'intérieur. Il s'agit de la plus longue migration terrestre d'Afrique, 500 km. Tout commence en mars. La terre est silencieuse sous le soleil. La chaleur brille sur le lit fissuré de la rivière Boteti. Ce qui était autrefois une source vitale d'eau est aujourd'hui réduit en poussière. Pendant des mois, les zèbres, Ekus, Kwaga, Bohémie, ont brouté dans les plaines inondables près de Chobé. Ici, les inondations de l'Okavango ont brièvement peint la terre en vert. Mais ce temps est révolu. L'herbe est devenue jaune, les poils sont sèches. La soif commence à peser sur les troupeaux. Ils l'ont déjà fait avant, année après année, génération après génération. Les zèbres du nord du Botswana suivent tous le même chemin. En tête marche la jument de tête. Sa robe, autrefois d'un argent pâle, est maintenant ternie par le poids de tant de jours. Sa crinière lui colle au cou, striée d'une croûte blanche de sel. Les muscles de ses flancs se tendent à chaque foulée. Pendant près de 2 semaines, il a conduit son troupeau à travers le désert aride. La meute lui fait entièrement confiance, reflétant chacun de ses pas, chaque pose. Les poulains la suivent en titubant, leurs pattes maigres tremblantes. Leur mère les pousse en avant. La poussière flotte au-dessus du troupeau, l'enveloppant d'une odeur de terre sèche et de sueur. Le voyage est incessant. Aube après aube, le mouvement s'intensifie. Ils marchent principalement en bordure du jour. À midi, la chaleur devient insupportable. L'air lui-même semble scintiller et onduler, déformant l'horizon lointain en fausses rivières et arbres fantomatiques. Les zèbres se blottissent sous l'ombre clairsemée des acacias et des aubépines, battant des flancs et agitant la queue pour éloigner les mouches persistantes. Ses narines se dilatent sous l'odeur de la poussière et de la pluie lointaine. Les veaux s'appuient contre les flancs de leur mère à l'abri du soleil, du silence et de l'incertitude du territoire qui les attend. Le désert est impitoyable. Ils sont restés des jours sans boire d'eau fraîche. Leur langue racle sèchement leurs lèvres desséchées. Sa peau brille de sel. Pourtant, il bouge. Vous n'êtes pas seul dans ce voyage. Loin derrière, se déplaçant comme des fantômes à travers les plaines, voyage une autre famille, les lions. Maigres et le ventre creux après des semaines sans proie appropriée, la troupe compte 6 lionnes, 2 lionnes expérimentées, 3 lionceaux presque adultes à la fourrure poussiéreuse et un mâle à la crinière sombre dont les côtes percent sa fourrure. Ils suivent la piste du troupeau depuis 2 jours. Les lions connaissent ces migrations. Ils savent quand la soif pousse les troupeaux à boire de l'eau. Et ils savent où se trouve cette eau. Rivière Boteti n'est plus qu'un fragment de vie qui s'estompe dans les mémoires à mesure que les mois de sécheresse s'intensifient. Il ne reste aujourd'hui que des mares coincées dans les méandres les plus profonds de la rivière, où les hippopotames se roulaient autrefois et où les crocodiles gisent désormais enfouis dans la boue. Toute vie converge autour de ces points d'eau isolés. Le 5e jour, les zèbres atteignent la limite. La jument de tête s'arrête, les narines dilatées. Une odeur d'eau flotte dans l'air. Elle avance prudemment, enfonçant ses sabots dans l'argile humide. La surface scintille faiblement. Derrière elle, le troupeau tourbillonne en silence. Le sol ici est plein d'empreintes de pas, traces de sabots, empreintes de pattes, rainures profondes où les griffes ont ratissé le sol. La jument le sent. Elle hésite. Les poulains bêlent doucement. L'air semble épais. Dans les hautes herbes près de l'eau, des yeux dorés observent. La meute, Panthera leo, reste immobile. Leurs fourrures se fond dans la couleur de la terre, un or blanchi par le soleil contrastant avec l'herbe cassante. Pendant des heures, ils ont attendu, économisant leur énergie. La faim les ronge, mais le timing est primordial. Cela fait presque 2 semaines qu'ils n'ont pas mangé de viande. Forêt de Mopane les a laissés boiteux et fatigués. Les plus jeunes crient doucement sous la chaleur. Le mâle, avec sa crinière sombre et ses cicatrices, se repose à l'ombre, agitant sa queue pour chasser les mouches. Il ne mène pas la chasse. Ce fardeau incombe aux lionnes. La soif du troupeau va bientôt prendre le dessus sur leur prudence. Les zèbres avancent par petits groupes. La jument de tête baisse la tête, les narines à fleur d'eau, buvant sa première gorgée depuis des jours. Le troupeau suit, remuant la boue de ses sabots. Les poulains se regroupent autour des adultes, protégés de tous côtés. Pendant un instant, seul le bruit de l'eau se fait entendre. Puis, depuis l'herbe, le silence se brise. Un murmure, un scintillement de queue.
Une lionne surgit de sa cachette, aussitôt suivie par une autre. Le monde explose dans le chaos. Des sabots grondent, l'eau gicle, des cris résonnent dans l'air sec. La poussière explose, aveuglante, suffocante, obscurcissant les silhouettes en mouvement. La jument de tête se retourne, découvrant ses dents, éloignant les poulains de l'agitation. La troupe se déplace avec une précision implacable. La première lionne la repousse sur le côté, la seconde attaque par le flanc. Les jeunes zèbres trébuchent, dispersés par la panique. L'un d'eux tombe après avoir trébuché sur une racine cachée. La lionne la rattrape en quelques secondes. Le massacre est rapide. Le reste de la meute court. Ils ne s'arrêtent pas jusqu'à ce que le murmure du Boteti s'estompe derrière eux. Au point d'eau, les lions mangent rapidement. Le mâle à la crinière sombre s'avance, se frayant un chemin à travers la troupe avec un grognement profond et guttural. Son épaisse crinière hérissée et poussiéreuse encadre des yeux qui brûlent d'avertissement. Les lionnes reculent d'un pas. La faim les ronge tous, mais la hiérarchie reste ferme. Il se nourrit en premier. Sa force réside dans sa survie. Sa présence, ce bouclier qui tient les autres mâles à distance. Il y a quelques semaines à peine, il a affronté un rival qui s'était approché furtivement de l'ouest, un jeune lion attiré par l'odeur des femelles et la promesse de domination. La bataille avait été brutale, des griffes qui ratissent, des rugissements qui fendent l'aube. Il porte encore les cicatrices. Il mange maintenant pour récupérer ce que la bataille lui a pris. Ses mâchoires s'activent méthodiquement, déchirant muscles et tendons. Du sang coule de son museau, luisant sous la lumière vive. Autour de lui, les lionnes attendent, haletantes, les yeux rivés sur la carcasse. Leurs petits se blottissent contre le ventre de leur mère, miaulant doucement avec impatience. Une fois rassasié, le mâle se retire en grognant doucement, se réfugiant à l'ombre d'un buisson d'aubépine. Là, il s'effondre sur le flanc, le ventre gonflé et la langue pendante, tandis que les mouches grouillent sur sa crinière. C'est alors seulement que les lionnes s'approchent, trouvant avec leurs dents les endroits qu'il a laissés derrière lui. Les chiots rampent également vers l'avant. Ils creusent dans la cage thoracique, tirant sur les restes, leurs petits grognements évoquant le rythme de l'âge adulte. L'air vibre du râle sourd de la nourriture, du déchirement humide de la chair, du craquement des os. Des mouches bourdonnent au-dessus des restes. Au-dessus, les vautours tournent de plus en plus près. Les lionnes se nourrissent jusqu'à ce que la chaleur les accable, jusqu'à ce que leur respiration devienne superficielle et leur ventre lourd. La carcasse gît démembrée, ses côtes blanches et luisantes au soleil. À la nuit tombée, les lions se retirent dans l'obscurité, le ventre plein pour la première fois depuis des semaines. Les hyènes appellent de loin. Les charognards continuent leur travail jusqu'à l'aube. Au matin, il ne reste que des os. Et le troupeau continue sa route. À travers les broussailles épineuses et les juments salés, au milieu des mirages et de la chaleur, la jument de tête maintient un rythme soutenu. Chaque pas les rapproche de Ngsaipan, où les premières pluies tomberont et où la terre verdira. Les jours deviennent de plus en plus longs. La chaleur rayonne des croûtes de sel du Magadigadi. Maintenant, le troupeau voyage la nuit. Ici, la survie dépend de l'adaptation. Les zèbres conservent leur eau en se nourrissant aux heures fraîches et en restant immobiles à midi. Leur pelage rayé, qui les protégeait autrefois des mouches piqueuses, brille désormais de sueur et de sel. Les mères poussent leurs petits pour les maintenir en mouvement. L'unité du troupeau fait sa force. Pourtant, les prédateurs sont toujours proches. Les lions ne s'aventurent pas bien loin dans les marais, mais d'autres menaces rôdent. Les hyènes patrouillent aux abords, attirées par l'odeur et le hasard. Opportunistes, elles se nourrissent d'épuisement. À la nuit tombée, leur rire résonne dans les plaines. Les jours passent. C'est à nouveau la nuit. Le troupeau s'arrête dans un creux sec, vestige de l'étang de la saison dernière. Les poulains se reposent, la tête appuyée contre les flancs de leur mère. La jument de tête veille, les oreilles crispées au moindre bruit. Au loin, un grondement, le tonnerre, la promesse de la pluie. Elle lève la tête vers elle, les narines dilatées, sentant le vent. C'est au sud. Le 10e jour, les premières pluies touchent l'horizon. L'odeur du pétrichor se répand dans les marais salants. Le troupeau se hâte. Le sol, dur et sans vie depuis des mois, commence à se ramollir. Les premières pousses vertes émergent des fissures de l'argile. Mais la dernière ligne droite est la plus difficile.
Le troupeau doit traverser une longue cuvette ouverte où il n'y a aucun abri, sans eau, sans ombre. Le soleil revient. Les mollets hésitent, on s'effondre et on ne peut plus se relever. Mais la meute continue d'avancer. Tout le monde ne survivra pas à ce voyage. Chaque année, la migration laisse des traces. Maladies, fatigues et prédateurs font des ravages. Mais pour ceux qui s'accrochent, la récompense les attend. Engzaï Pan. À l'aube du 12e jour, ils l'aperçoivent. L'horizon s'assombrit avec des nuages et en dessous, un éclair vert. La pluie tombe en nappes argentées, balayant les plaines. Le troupeau se met au trot, puis au galop. Les poulains trépignent, les mères braient et le bruit de la vie emplit l'air. À leur arrivée, Engzaï Pan est métamorphosé. La croûte de sel s'est transformée en herbe, tendre et humide. Dans les bassins peu profonds se forment des bassins grouillants de grenouilles et de libellules. Le groupe boit profondément. Pour la première fois depuis des semaines, ils peuvent se reposer. À proximité, des lions veillent toujours. Mais ici, ils chassent différemment. L'abondance des proies multiplie les possibilités. Springboks, oryx et gnous paissent dans le même espace ouvert. Le troupeau n'a plus besoin de traquer les autres à chaque tournant. Eux aussi se reconstituent après la famine de la saison sèche. La jument de tête broute en silence. Autour d'eux, des poulains jouent, se poursuivant à travers les flaques d'eau. Mais la migration n'est pas terminée. Dans quelques mois, lorsque l'herbe commencera à se faner et que les flaques d'eau s'assécheront à nouveau, le zèbre repartira vers le nord. Il reviendra sur ses pas à travers la poussière et la sécheresse. Pour l'instant, cependant, il se repose. La jument de tête baisse la tête pour boire. Au loin, un lion lève la tête de l'herbe. Ses yeux suivent le zèbre, mais son ventre est plein. Pendant ce temps, le delta de l'Okavango, tout proche, commence à disparaître. Depuis des mois, c'est un vaste et chatoyant labyrinthe de lagunes et de roselières, alimenté par les pluies tombant à 1000 km de là, en Angola. Mais maintenant, l'eau se retire et s'enfonce à nouveau dans le sable assoiffé du Kalahari, sécher les canaux jusqu'à ce qu'ils deviennent de la boue craquelée. Les lys se replient, l'air est rempli d'odeurs de poussière et de chaleur. Au cœur de ce changement se trouve une matriarche, large, intelligente, marquée par des années de sécheresse et d'inondation. Sa mémoire contient la carte de la survie. Elle a parcouru ce chemin à maintes reprises. Le parcours fait près de 250 km. La chaleur est implacable, mais elle sait qu'elle n'a pas le choix. Le delta sera bientôt vide. Derrière elle, la meute se rassemble. Filles, sœurs, veaux, 25 éléphants, l'Oxodonta africana, au total. Leurs oreilles bougent lentement, brassant l'air chaud. Les jeunes éléphants se blottissent contre les flancs de leur mère, à l'abri du soleil et du vent. La poussière s'accroche à leur peau comme de la poudre, ternissant le gris de leur fourrure. Avec un bruit sourd, la matriarche donne un signal. La colonne commence à bouger, les éléphants voyagent principalement la nuit. Leurs pieds reposent silencieusement sur le sable. Le jour, ils se reposent sous les acacias, cassant des branches pour se nourrir et saupoudrant de poussière pour se rafraîchir la peau. Leurs trompes sondent, cherchent, lisent l'air à la recherche d'eau ou de danger. Ils viennent des plaines inondables du delta. Là où autrefois les papyrus bruissaient et où les balbuzards pêcheurs criaient au-dessus des canaux étincelants. Ils traversent maintenant les forêts sèches du Kalahari. Des termitières se dressent tels des monuments à l'horizon. Des kalaos crient dans les buissons épineux. L'odeur de sécheresse imprègne tout. Les éléphants poursuivent leur route, suivant la matriarche. En chemin se trouve l'histoire d'une autre vie et un autre mort. Quelques kilomètres plus loin, dans une forêt de Mopane, gît la carcasse d'un vieux taureau. Il est tombé il y a des semaines, peut-être d'épuisement, peut-être de la fatigue silencieuse de l'âge. Ses défenses luisent pâlement sur le sol. Autour de lui, la campagne grouille d'activité. Ci-dessus, des vautours à dos blanc tournent en spirale sous la chaleur. Ils descendent par vagues, atterrissant dans un fracas de battements d'ailes et de cris stridents. Leurs becs déchirent l'épaisse fourrure. Bientôt, l'air s'anime. Cigognes, aigles et milans se joignent au festin. La mort du mâle a attiré une foule de charognards venus de loin. Au crépuscule, les hyènes arrivent. Au début, ils se déplacent avec prudence, se méfiant des vautours. Puis, une femelle audacieuse s'approche, le museau plissé et les mâchoires si puissantes qu'elle pourrait briser des os.
En quelques instants, le silence de l'après-midi se remplit de bruit. Le craquement des côtes, la déchirure des tendons. Les hyènes travaillent sans relâche toute la nuit, rongeant, tirant et traînant. Son rire s'entend au loin, à travers la plaine. Sous la carcasse, un autre monde s'éveille. Les bousiers roulent leurs trophées en sphères parfaites, les enterrant au plus vite avant l'arrivée des concurrents. Des asticots se tortillent dans la chair. Chaque fragment de l'éléphant retourne à la terre. Au matin, la scène est presque méconnaissable. Les vautours picorent les restes au soleil levant. Les hyènes sont parties, le ventre plein, et leurs traces reviennent dans l'ombre. L'odeur persiste. Au loin, le troupeau de la matriarche passe. Ils le sentent. Les petits barrissent doucement, sans cesse. Mais la matriarche ne s'arrête pas. Elle gronde doucement. Il ne reste pas ici. Le voyage devient chaque jour plus difficile. Les points d'eau se réduisent à des fosses boueuses. L'air est chauffé par la chaleur. Les éléphants creusent les lits des rivières asséchées avec leurs trompes, trouvant l'humidité au plus profond du sable. Les éléphanteaux observent et apprennent. À la nuit tombée, le troupeau se repose dans une clairière entourée d'acacias. La matriarche se tient debout tandis que les autres sont allongés, sa silhouette noire se détachant sur le ciel étoilé. Elle écoute attentivement les lions, les hyènes, tout ce qui pourrait menacer les petits. Mais peu de prédateurs osent approcher une troupe aussi nombreuse. L'odeur des éléphants suffit à dissuader même les chasseurs les plus audacieux. Les jours passent, la terre commence à changer, les maupans se dispersent, remplacés par l'herbe et le ciel dégagé. Le vent apporte un nouveau parfum, le sel et la pluie lointaine. Au-delà s'étendent les salines de Makgadikgadi. Autrefois un lac plus grand que la Suisse, c'est aujourd'hui un vaste bassin blanc qui s'étend à perte de vue. Pendant les mois secs, il n'y a pas de vie, mais lorsque les pluies reviennent, il devient un lieu de renaissance. Les premiers orages se profilent à l'horizon. Des éclairs zèbrent le ciel suivis du grondement sourd du tonnerre. Les éléphants accélèrent le pas. Leurs trompes se lèvent, savourant l'air lourd. Les éléphanteaux barrissent. Puis, enfin, la pluie arrive. Tout commence par une seule goutte, puis par des milliers qui frappent la terre. Les éléphants lèvent leurs trompes, laissant l'eau les submerger. Ils grondent de joie. La matriarche reste immobile, la pluie ruisselant sur son visage, les yeux mi-clos. Elle les a une fois de plus menés courageusement. Les vagues se transforment en une nuit. Ce qui était ciel vide devient un miroir d'eau et de ciel. Les flamants roses descendent en grandes volées roses. Zèbres et gnous se joignent à la migration, éclaboussant les nouveaux bassins de leurs sabots. Les grenouilles émergent de la terre craquelée, emplissant la nuit de leurs chants. Le monde qui semblait désolé s'anime soudain. Les éléphants boivent abondamment. Leurs trompes se courbent et versent l'eau froide dans leur bouche. Les veaux barbotent et roulent, barrissant de joie. Pour l'instant, le voyage est terminé. Le troupeau s'étend sur la plaine inondée, broutant les jeunes pousses et tirant sur les branches. La matriarche se tient sur une colline, regardant les nuages d'orage s'éloigner vers l'est. Quand le delta remonte, quand les inondations de l'Okavango reviennent, ils entameront la longue marche du retour à travers la poussière et les épines. Pendant ce temps, le Kalahari s'éveille. Pendant des mois, il est resté silencieux sous un manteau de poussière et de lumière. L'air brille. Le sol est craquelé par la soif. Mais maintenant, les pluies sont arrivées. Soudain, explosifs. Transformer le désert en une mer de verdure. Les salines sont pleines d'herbes. Du nord, le mouvement commence. La grande migration des gnous bleus du Kalahari. Ils ont voyagé depuis le nord du Botswana, près des dépressions de Savuti et de Mababe. L'odeur de la pluie imprègne les plaines. Sur des centaines de kilomètres, ils marchent en colonnes dispersées. À la tête d'un troupeau marche un vieux taureau. Ses cornes s'étendent vers l'extérieur en une large courbe. Sa peau est marquée par des années de bataille et de saison. Il a déjà mené le troupeau et il le fait à nouveau. Derrière lui s'étendent des centaines de gnous, des femelles chargées de leurs petits, des poulains maladroits mais déterminés. Les pluies dictent où la vie peut survivre et pour combien de temps. Là où les nuages sont passés, l'herbe pousse pendant la nuit, tendre et douce. Mais le Kalahari n'offre aucune permanence. Ce qui pousse aujourd'hui se fanera demain. Le gnou doit constamment se déplacer, nourrir tant qu'ils le peuvent.
Avant que le désert ne retrouve son silence, l'air est plus frais, chargé du parfum de la terre humide. Des éclairs scintillent encore à l'horizon. Les troupeaux se dispersent dans les marais, silhouettes sombres se détachant sur la plaine vert argentée. Les veaux naissent à une vitesse vertigineuse, nés debout, fonctionnement en quelques minutes. Pendant quelques précieuses semaines, la vie est abondante, mais l'abondance attire toujours les regards depuis l'ombre. Sur une colline dominant la plaine, un guépard, Acinonyx jubatus, se tapit dans l'herbe. Son pelage ondule à la lumière, se fondant parfaitement avec les tiges dorées et sèches qui l'entourent. Deux petits oursons sont cachés derrière un buisson. Leur fourrure est tachetée d'un léger pelage argenté qui les cache du danger. La mère veille sur le troupeau. Les guépards sont les animaux terrestres les plus rapides de la planète, capables de s'élancer à 100 km/h. Mais seulement pendant quelques secondes. Chaque poursuite doit être mesurée, chaque chasse calculée. S'ils prennent trop d'avance, ils se fatigueront avant d'attaquer. Trop tard, et votre cible aura disparu. Elle s'accroupit plus bas, les muscles tendus, et sa queue remue une fois. L'air se calme, puis elle court. Les gnous se dispersent, le petit court, soulevant des mottes de boue avec ses petits sabots. Mais le guépard approche, ses longues foulées fluides. Le mâle se retourne en grognant, mais ne peut intervenir à temps. La poussière s'élève, un cri strident déchire l'air et le silence s'installe. La chasse est terminée en quelques secondes. Le guépard traîne le petit en lieu sûr. Il émet un léger gazouillis porté par le vent. Les petits sortent de leur cachette. Ils mangent rapidement, nerveusement. Chaque instant de la proie est risqué. Les vautours tournent déjà au-dessus de leur tête. Avec leur dos blanc et leurs grandes oreilles, ils s'élèvent en spirale à chaque minute qui passe. Au loin, un chacal trottine vers la Seine. Le guépard mange rapidement, déchirant la chair tendre. En moins d'une heure, il abandonnera ce qui reste et disparaîtra dans l'herbe. Il ne peut défendre sa proie contre des charognards plus puissants. Le troupeau de gnous se regroupe dans la plaine. Les petits bêlent doucement. Les mères les poussent et le mâle les guide. Au fil des jours, l'herbe pousse plus haut. Les marais deviennent luxuriants, parsemés de mares éphémères qui reflètent le ciel changeant. Les gnous se roulent dans la boue, protégeant leur peau des piqûres de mouches. Les oiseaux suivent leur sillage. Hérons garde-bœuf, drongos, rouleaux de queue de fourche. Tous les insectes piégés sont dérangés par ses sabots. Pour le guépard et ses petits, c'est la saison de l'abondance. Elle chasse un jour sur deux, choisissant des proies petites ou faibles. Chaque proie tuée offre à ses petits une nouvelle chance de devenir plus forts. Ils s'entraînent à se traquer mutuellement pour jouer. La mère regarde, fatiguée mais vigilante. Elle sait que l'abondance ne durera pas. À l'ouest, les pluies commencent à faiblir. Les flaques d'eau rétrécissent, l'herbe pâlit et les premiers tourbillons de poussière se tordent à l'horizon. Les gnous aussi sentent le changement. Leurs cris se font plus intenses, agités. Les troupeaux se resserrent, les petits sont désormais plus robustes. Maintenant, ils peuvent suivre. Le taureau lève la tête, testant l'air. Il est temps de bouger à nouveau. Le voyage les ramènera à la rivière Botetti, devenue une simple rangée de mares boueuses. Là, des crocodiles rôdent. Lorsque la première meute atteint la rivière, elle hésite quelques secondes avant de se lancer. Le bruit est assourdissant. Des sabots qui claquent, l'eau éclabousse, des corps qui entrent en collision. La poussière s'élève même de la terre humide. Le mâle charge le premier, coupant le courant pour ceux qui le suivent. Les petites trébuchent. Les mères les poussent des flancs. Des eaux peu profondes, un crocodile surgit, claquant des mâchoires autour d'une patte. Le chaos éclate. Le troupeau avance en panique. Certains s'échappent, d'autres non. Lorsque le dernier gnou apparaît sur l'autre rive, le silence revient. La famille de guépards reste dans la plaine. La mer est émaciée, ses côtes visibles sous sa fourrure. L'herbe sèche rapidement, offrant peu de couverture pour la chasse. Elle aperçoit au loin un troupeau d'antilopes bondissantes, mais ne tente pas de les poursuivre. Ses petits sont allongés à côté d'elle, haletants à cause de la chaleur. Elle a fait ce qu'elle a pu. Bientôt, ils devront se débrouiller seuls. À mesure que la saison sèche s'intensifie, le Kalahari retrouve son austérité. Le vert vire au gris. Les salines redeviennent salées, âpres et aveuglantes sous le soleil. Les grenouilles creusent des terriers dans la boue. Les troupeaux se déplacent vers le nord, laissant derrière eux silence et ossements. Les vautours se perchent sur les restes des morts. Les hyènes fouillent ce qui reste.
Le vent se lève, le vent souffle sur le vide, effaçant les empreintes et dispersant les vestiges des récoltes de la saison. Avec les prochaines pluies, les gnous reviendront, comme toujours. Les petits survivants deviendront mères, leurs petits trottinant à leur côté. Le taureau, s'il est encore vivant, mènera à nouveau. L'histoire se répète également ailleurs. Plaines de Katavi sont situées au cœur de l'ouest de la Tanzanie. Un désert reculé, rarement vu, l'un des derniers coins intacts de l'intérieur de l'Afrique. La majeure partie de l'année, cet endroit est vert, fertile. Je vis avec l'eau et le son. Mais maintenant, à la fin de la saison sèche, Katavi a été transformée. Les rivières qui serpentaient autrefois à travers la plaine ont été réduites à de minces filets d'eau boueuse. L'air scintille de chaleur. La poussière tourbillonne sur l'argile craquelée. Et sur cette terre de soif arrive l'un des migrants les plus puissants d'Afrique, le buffle du Cap, Sincérus café. Ils ont voyagé depuis les forêts lointaines et les plaines inondables du bassin de Katouma. Les grands troupeaux avancent en formation. Ils sont des centaines. Les veaux trébuchent dans la poussière. Jeunes et vieux avancent d'un pas régulier. Chaque pas les rapproche de la rivière Katouma, devenue un simple chapelet de mares stagnantes. À la tête du troupeau marche un énorme taureau. Sa peau est couverte de boue, ses cornes polies par des années de combat. Il porte le poids du commandement. Protéger la troupe des lions, les guider vers ce qui reste de l'eau. Il a déjà survécu à des sécheresses, mais la terre semble différente maintenant. Chaque jour sans pluie rend chaque décision plus dangereuse. Les bisons sentent la rivière bien avant de la voir. L'odeur de pourriture, d'algues et de décomposition est portée par le vent. Autour des mares, le sol s'adoucit sous leurs sabots, sombres et glissants d'humidité. Les premiers animaux s'approchent prudemment, reniflant, tâtonnant dans la boue. Les vagues se propagent à la surface. Juste en dessous de cette surface se trouve un groupe de crocodiles du Nil. Enfouis dans la boue froide, ils économisent leur énergie. Pendant des mois, ils se sont nourris de poissons, d'antilopes noyées et des quelques malheureux qui se sont égarés trop près. Maintenant, avec l'intensification de la saison sèche, la nourriture arrive en abondance. Le premier buffle s'avance et baisse la tête pour boire. Le taureau continue. La meute se rassemble et se presse au bord de la piscine. Pendant quelques instants, le silence règne. Puis la surface explose. Un crocodile s'élève comme un tourbillon de boue et d'écume. Le buffle mugit, se tord, se débat, se traînant sous le poids qui le renverse. Le troupeau se disperse, ses sabots martelant et soulevant la poussière. Le taureau réagit instantanément, chargeant dans le tumulte, cornes baissées et fureur déchaînée. Il attaque, traverse l'eau et attrape le flanc du crocodile. Le reptile lâche prise et disparaît dans les profondeurs brunes. Le troupeau se regroupe, désormais prudent, oubliant momentanément sa soif. Autour d'eux, les aigrettes picorent la boue agitée, attrapant les insectes dérangés par le chaos. Au-dessus, les vautours volent nonchalamment. Au coucher du soleil, les plaines changent à nouveau. Les buffles sont assis mal à l'aise en plein air, réticents à s'éloigner de l'eau. Les blessés sont allongés à l'écart. La chaleur s'estompe et avec elle apparaît un autre type de danger. La nuit. Un bruit vient de loin. Au début, je m'évanouis, puis plus près. Un cri bas et prolongé. Puis un autre. Et un autre. C'est le chant de la hyène tachetée, crocuta, crocuta. Les charognards du cœur sauvage de l'Afrique. Mais ici, à Katavi, les hyènes sont plus que des charognards. Ce sont des chasseurs. Un clan évolue dans l'obscurité. 15 hommes, menés par une matriarche balafrée. Ils suivent le troupeau depuis des heures. Un mâle adulte est presque impossible à abattre. Mais un petit, un traînard blessé ou un mâle embourbé, c'est une opportunité. Il s'approche des flaques. La hyène de tête s'arrête, les oreilles dressées. L'odeur du sang est intense. Au loin, le troupeau se déplace avec agitation. Les hyènes se dispersent. La première attaque arrive soudainement. Un veau s'est égaré trop loin, attiré par une mare peu profonde, loin du troupeau. La matriarche s'avance, jaillissant de l'obscurité. L'air résonne de bruit. Soufflement, grognement, éclaboussures. Le troupeau court vers le bruit, le taureau ouvrant la voie. Les hyènes se dispersent et se retirent tout aussi rapidement, mais pas les mains vides. Les cris du veau s'estompent et sont remplacés par le craquement des os. Le troupeau se rassemble, agité.
Le mâle hoche la tête, narines dilatées. Il sait que les hyènes reviendront. Les prédateurs sont patients. Ils testent les limites, explorent, reculent, guettent la moindre faiblesse. La nuit, ils tournent en rond. Le buffle dort debout, les oreilles crispées, les muscles tendus. Toutes les quelques minutes, quelqu'un lève la tête. À l'aube, l'air est imprégné d'une forte odeur de décomposition. Près du rivage, la carcasse du veau gît dépouillée jusqu'aux os. Des traces de hyènes sillonnent la boue, rejoignant celles des vautours. Elles descendent par vagues, déchirant ce qui reste. Le crocodile émerge brièvement, ouvre ses mâchoires et entraîne les derniers restes dans les profondeurs. Les buffles observent à distance. Les hyènes se réfugient à l'ombre des tamariniers, le ventre gonflé. Le mâle guide à nouveau son troupeau, loin de la puanteur de ce qu'ils n'ont pu protéger. À l'aube, la chaleur revient avec une force dévastatrice. Les dernières flaques du Katouma se réduisent visiblement d'heure en heure. Les poissons meurent par centaines. Les hippopotames se blottissent les uns contre les autres, leur peau craquelée et saignant à cause du soleil. Les buffles creusent le sol avec leurs sabots. Mais loin à l'ouest, le tonnerre gronde sur les monts Mahalé. Une variation de vent apporte l'odeur de la pluie. Le taureau lève la tête, les narines dilatées, pressentant le salut. Il beugle, un cri profond et résonnant qui se propage à travers le troupeau. Les bisons se retournent à l'unisson et leur rythme s'accélère. Derrière eux, le crocodile reste enfoui dans la boue, le corps à moitié enfoui, attendant le retour des crues. Les vautours se perchent sur des branches d'acacia, les ailes déployées par la chaleur. Les hyènes dorment à l'ombre. Seules les mouches restent actives. Puis, enfin, le ciel se brise. Une goutte tombe, puis une autre. En quelques minutes, la pluie s'abat sur les plaines en torrent. La poussière se transforme en boue. L'eau coule à travers des canaux asséchés, reconnectant la chaîne brisée de bassins. Le crocodile lève la tête, cligne des yeux et ouvre les siens sur le monde renaissant. Les grenouilles chantent depuis des bassins cachés. Les oiseaux reviennent en bande. Hérons, aigrettes, cigognes, tous attirés par cette soudaine abondance de vie. Le buffle s'arrête et boit abondamment. Les veaux pataugent dans l'eau peu profonde, se poursuivant les uns les autres. Le taureau se tient en retrait, ses flancs battent, son pelage brille sous la pluie. Pendant un instant, Katavi respire à nouveau. Mais cette paix ne durera pas. Dans quelques mois, le fleuve va à nouveau se réduire. Les pluies continueront leur chemin, laissant derrière elles terre craquelée et souvenirs. Pendant ce temps, les plaines côtières de l'est du Kenya sont sous un soleil brûlant. Depuis les rives de la rivière Tana, vers les broussailles arides de Ishakbini et d'Arawale, la terre ondule sous l'effet de la chaleur. Les acacias se dressent squelettiques sur un horizon pâle. C'est le dernier refuge de l'antilope la plus rare au monde, le Hirola, chasseur Beatragus. Autrefois, il vivait dans toute la corne de l'Afrique, de la Somalie au nord du Kenya. Aujourd'hui, il n'en reste que quelques centaines. C'est déjà la fin de la saison sèche. Les rivières ont été réduites à des rubans de boue. L'herbe, autrefois verte, craque désormais sous les pieds. Depuis des mois, les troupeaux suivent de faibles traces tracées par des générations, en partant de la plaine inondable de Tana vers l'est, vers les plaines décroissantes d'Ijara et les clairières herbeuses de Boni. Ces mouvements ne sont pas de grandes migrations comme celles du Serengeti. Au cœur d'un petit troupeau se promène une femelle Hirola et son faune. Elle est élancée et a un regard pénétrant, son pelage fauve pâle se fondant harmonieusement dans la terre. Le cercle blanc autour de ses yeux brille au soleil. C'est ce qui donne à l'espèce son surnom, l'antilope à 4 yeux. Le faune trotte près d'elle, apprenant encore à équilibrer prudence et curiosité. Ensemble, ils se frayaient un chemin à travers l'herbe cassante et les épines d'acacia. Pendant ce temps, dans les sous-bois épais d'un ravin asséché, un léopard, Panthera, pardu. Sa fourrure tachetée se fond dans la lumière tachetée. Il suit la meute depuis 2 jours, traquant leur odeur à travers les ravins peu profonds qui canalisent la vie vers les derniers points d'eau. Le léopard est patient, se déplaçant avec une précision fluide, ses pattes douces sur la poussière. Il s'arrête au bord d'une clairière. Il reste un filet d'eau ici, juste assez pour mouiller leurs sabots. La mère goûte l'air puis s'avance. Autour d'elle, le troupeau boit rapidement, levant les yeux entre 2 gorgées.
Le faon baisse la tête, buvant pour la première fois de la journée. Dans le silence, les seuls sons sont le cliquetis des insectes et le léger bruissement des feuilles dans le vent. Puis le vent tourne. Un murmure de parfum, musc, prédateur, danger. La mer se fige. Le pack le ressent aussi. Les têtes sont levées, les oreilles se tournent, les yeux scrutent le fourré. Mais le léopard est déjà en position. Il se tapit sous un fouillis d'épines, son corps tel un ressort tendu guettant le plus petit, le plus lent, celui qui fait un pas de trop. Le crépuscule glisse sur les plaines tel un rideau de lumière cuivrée. Le faun s'égare, poursuivant un papillon de nuit qui volette hors de portée. La queue du léopard bouge une fois, puis il explose de son pont. L'attaque se termine presque avant d'avoir commencé. La mer se retourne, ses sabots résonnant dans la poussière, mais c'est trop tard. Les mâchoires du léopard se referment sur la gorge du faon, mettant fin au combat en un instant. Les irolas se dispersent dans l'obscurité, leur silhouette élancée, disparaissant dans la savane épineuse. Le léopard traîne sa proie sous un buisson d'acacia, loin de la plaine ouverte. Autour de lui, la nuit s'anime. Les cigales chantent, les grillons chantent. Le chat mange vite, déchirant la viande des os, s'arrêtant entre chaque bouchée pour écouter le bruit des hyènes qui approchent. Il ne restera pas longtemps. À minuit, les charognards arrivent. Tout d'abord, un couple de chacals à dos noir apparaît. Ils encerclent la proie du léopard, gémissant doucement, mettant sa patience à rude épreuve. Le félin grogne, grave, guttural. Un son qui résonne dans le silence. Les chacals se retirent pour attendre. Plus loin, un serval rôde dans l'herbe, attiré par l'odeur. Mère Irola regarde de loin. Il ne retourne pas à la clairière. À l'aube, il poursuivra sa route avec la meute, sa perte absorbée par le besoin incessant de survivre. La mort de l'un d'eux signifie la survie de la meute. L'aube se lève sur le maquis côtier, le soleil perçant un nuage de poussière. L'air est frais pendant quelques minutes fugaces, avant que la chaleur ne reprenne le dessus. Les oiseaux bougent. Boucles de poitrine violette, bruant, tisserand à sourcils blancs, Calaos. Tout le monde appelle depuis les arbres. Le léopard, le ventre plein, se retire à l'ombre d'un fourré de comifora. Il s'allonge, caché, son corps se fondant dans l'ombre. Pour l'Irola, le voyage continue. La meute se dirige maintenant vers l'est, loin du point d'eau et de ses dangers. Il continue vers les eaux peu profondes du delta du Tana. Ici, l'herbe est clairsemée mais verte. Le troupeau doit atteindre le prochain pâturage avant que la chaleur ne devienne insupportable. Il se déplace principalement à l'aube et au crépuscule. Le soleil de midi est trop fort et le sol trop chaud pour traverser. Les prédateurs suivent également ces itinéraires. Pour les chacals et les servals, les sentiers Irola sont une opportunité. En période de disette, même les os d'un faon ou les restes d'herbes piétinés par le troupeau peuvent soutenir des vies plus modestes. L'écosystème est parfaitement synchronisé, chaque créature dépendant de la suivante. Même la sécheresse ne peut perturber ce rythme, elle ne fait que l'accentuer. L'après-midi, la chaleur est intense. Le troupeau se repose sous des acacias épars, les corps blottis les uns contre les autres à l'ombre. Le sol est si chaud qu'il brille. Des insectes grouillent autour de leurs pattes. Pendant ce temps, les babouins fouillent les sous-bois et les phacochères cherchent des racines. Ils sont tous attirés par les mêmes sources d'humidité. À la tombée du jour, le paysage change à nouveau. La lumière s'adoucit, teintant les plaines d'ambre. Les Irolas s'élèvent, s'étirent, secouant la poussière. Ils commencent à brouter, arrachant les herbes coriaces qui ont survécu aux longs mois de sécheresse. Au loin, les éléphants se déplacent. Mais le léopard n'est pas loin. Il a de nouveau suivi le troupeau, utilisant les ravins et les ombres comme abri. Chaque nuit, il choisit une nouvelle position, attendant une nouvelle occasion. Toutes les chasses ne sont pas fructueuses. La plupart se terminent avant même d'avoir commencé. Les Irolas sont rapides et dotés de sens aiguisés. Mais le léopard est persistant. À la tombée de la nuit, il observe depuis la berge d'une rivière asséchée. La meute broute près du rivage, inconsciente. Le vent tourne à nouveau, portant son odeur directement vers le félin. Il s'accroupit, la queue remuante, le regard fixé sur l'animal le plus proche. Puis derrière, un cri, aigu, étranger. Le léopard se fige. Les hyènes sont arrivées.
Le léopard se glisse dans l'ombre, son embuscade déjouée. Les hyènes se dispersent, soulevant la poussière en courant se mettre à couvert. Elles les poursuivent brièvement, mais la meute disparaît avant qu'elles ne puissent se rapprocher. Frustrées, elles chargent un dick-dick solitaire. La petite antilope disparaît en un instant de mouvement. La nuit appartient désormais aux charognards. Le léopard grimpe sur une branche basse, se lever silencieusement, tandis que les hyènes patrouillent en contrebas. Au loin, les cris des engoulevents résonnent dans l'obscurité. La lune se lève, pâle et froide, sur la rivière Tana. Quand l'aube se lève à nouveau, les plaines sont baignées d'or. Troupeaux de hirolas émergent des broussailles, se dirigeant vers le sud, en direction des prairies saisonnières de Garissa. Les pluies arrivent, et lorsqu'il pleuvra, le paysage changera à nouveau. L'herbe poussera en tapis vert. Les ravins se rempliront d'eau courante, emportant os et poussière. L'Irola donnera naissance à nouveau, et les petits feront leurs premiers pas hésitants vers un monde d'abondance. Le léopard chassera à nouveau, et lorsque la chaleur reviendra, le cycle recommencera. Au coucher du soleil sur les monts Tana, les plaines retrouveront le silence. Le léopard se repose. Les chacals appellent. Les Irolas disparaissent à l'horizon lumineux. Pendant ce temps, à des centaines de kilomètres à l'ouest et au sud, une autre migration a lieu. La nuit tombe sur l'Afrique centrale. La forêt s'éveille. L'air bourdonne d'une vibration basse et ascendante. Le battement d'innombrables ailes. Au-dessus des forêts marécageuses du parc national de Kasanka en Zambie. Les premières formes apparaissent sur le ciel sombre. Puis, soudain, les cieux explosent. Des millions de chauves-souris frugivores de couleur paille, Eidolon elvum, sortent des arbres. Ils sont en mouvement. Cette migration est la plus importante de tous les mammifères volants. Du bassin du Congo enveloppé de brouillard aux forêts riveraines de la Zambie, les chauves-souris arrivent par vagues. Les cycles de fructification des figuiers sauvages, des musuku et des néfliers se poursuivent. Leur voyage commence au cœur des forêts équatoriales de la République démocratique du Congo. Ici, la nourriture se fait rare avec le changement de saison. Entraînés vers le sud par les pluies, ils parcourent des centaines de kilomètres, volés nuit après nuit, vers l'abondance des forêts marécageuses de Kasanka. Chaque soir, au crépuscule, elles s'élèvent ensemble de leur nid. Des millions d'ailes battent l'air dans un rugissement rythmé. Les chauves-souris se dispersent dans toutes les directions, leur odorat aiguisé cherchant la faible odeur de fruits portée par le vent. Il faut les nourrir en permanence. Chacun d'entre eux consomme près de la moitié de son poids corporel en fruits chaque soir. À l'aube, ils reviennent, lourds et silencieux, le ventre plein et la fourrure luisante de rosée. Ils se perchent ensemble à la cime des arbres, s'accrochant aux branches qui plient sous leur poids. Un seul arbre peut en abriter des milliers. Il existe des colonies entières qui se comptent par millions. On estime qu'il y a entre 8 et 10 millions de chauves-souris dans la colonie de Kasanka. Chaque chauve-souris enroule ses ailes autour de son corps, fermant les yeux à mesure que la lumière du jour augmente. La forêt en contrebas semble paisible, mais le danger rôde au-dessus. Tout en haut de la canopée, un aigle couronné, Stephanoetus coronatus, observe. C'est l'un des chasseurs aériens les plus redoutables d'Afrique. Aile large, griffes puissantes, conçu pour les embuscades. Pour l'aigle, la migration annuelle des chauves-souris est un festin. Chaque matin, alors que les chauves-souris reviennent de leurs aires d'alimentation, il attend en silence, le regard fixé sur les nuages d'ailes en mouvement. Le timing est primordial. Les premières lueurs filtrent dans la forêt. Les chauves-souris rentrent chez elles à travers le brouillard. L'aigle change sa prise sur la branche et ses muscles se tendent. Puis, une explosion. Il plonge, fendant l'air avec une précision silencieuse. Un éclair de griffes, un seul cri. Une chauve-souris est capturée en plein vol. Les autres se dispersent en criant. L'aigle couronné transporte sa proie jusqu'à une branche proche, l'accueille et la nourrit avant que la forêt ne s'éveille. Il ne chasse que ce qu'il doit, 1 ou 2 proies par jour. Lorsque les chauves-souris s'en vont, la forêt se tait et l'aigle tourne son regard vers d'autres proies. Les singes, damans, calaos. En contrebas, dans les sous-bois enchevêtrés, la forêt prospère grâce au travail des chauves-souris. Chaque nuit, en se nourrissant, elles dispersent des graines sur de grandes distances. Goyavier, figuier, manguier, nèfles sauvages.
Une seule colonie peut disperser des millions de graines en une saison. Là où ils tombent, de nouveaux arbres prennent racine. Au fil des semaines, la colonie s'agrandit avec l'arrivée de nouveaux arrivants. Mais l'abondance comporte ses propres risques. La concurrence s'intensifie. Les esprits s'échauffent. À l'aube, des combats éclatent entre chauves-souris qui se disputent un perchoir, leurs dents acérées étincelant et leurs cris résonnant comme un tonnerre lointain. Et puis les tempêtes arrivent. La saison des pluies s'abat sur le pays, transformant les lits des rivières asséchées en torrents. Des éclairs zèbrent les forêts et le vent déchire la cime des arbres. Les branches se brisent, provoquant l'effondrement dans les eaux de crue de centaines de chauves-souris perchées là. La colonie doit déménager. Retour vers le sud, vers un terrain plus élevé. Pour certains, le voyage est trop long et fatigant. Leur corps tombe le long du chemin. Les survivants continuent leur chemin. Ils suivent les arbres fruitiers à travers la vallée de la Luangwa et continuent vers les forêts côtières du Mozambique. Ils doivent affronter les tempêtes, les prédateurs et l'épuisement. Pourtant, la migration se poursuit, année après année, génération après génération. Dans une petite clairière, une mère chauve-souris est suspendue à une branche basse, berçant son petit sous son aile. Le petit s'accroche à sa poitrine, les yeux fermés, lui faisant entièrement confiance. La nuit, elle le porte dans ses bras en plein vol, l'allaitant entre deux tétées, sans jamais se poser au sol pendant des heures. Son espèce est née dans les airs. Seuls les plus forts survivront à la saison. La colonie se déplace vers l'est. Au-dessus des plaines inondables, des troupeaux d'éléphants et de buffles planent. Au-dessus des forêts, ils suivent le parfum des fruits du baobab. En chemin, d'autres les rejoignent. Des chauves-souris frugivores plus petites de la côte et des chauves-souris à épaulettes pâles de la savane. L'aigle couronné évolue également au gré des saisons. Dans les collines vallonnées du nord du Mozambique, un nouveau dortoir a été créé. Les chauves-souris sont arrivées épuisées, accrochées aux arbres encore ruisselants des pluies récentes. Leurs défenses sont désormais relâchées. Leurs vols sont plus courts. L'aigle attend la tombée de la nuit. Le ciel devient orange tandis que les chauves-souris volent en piqué. Le premier prend son envol, battant des ailes dans l'air humide. Soudain, le ciel s'emplit à nouveau. L'aigle fond sur lui. Il frappe avec précision, s'emparant d'une batte et l'emportant dans les airs, tandis que les autres se dispersent, paniqués. En contrebas, un deuxième aigle crie, sa partenaire. Ils chassent ensemble. Toutes les chasses ne sont pas fructueuses. Certains coups manquent leur cible. Certaines proies échappent à la capture. Les chauves-souris sont agiles. Au fil des semaines, les tempêtes s'apaisent. Les pluies s'atténuent, laissant l'air lourd et immobile. Les fruits se font à nouveau rares, les arbres sont dépouillés de leurs richesses. Les chauves-souris amorcent leur retour vers le nord. Elles suivent les rivières, la Luangwa, la Chambéchi et le Congo. Certains ne reviendront jamais. Pourtant, suffisamment de gens survivent. Au milieu de l'année, le ciel de Kazanka se tait. Les arbres sont à nouveau nus, leurs branches libérées du poids des millions de corps. Mais en bas, la vie s'épanouit. Des pousses jaillissent de la terre humide, chacune issue d'une graine semée par les voyageurs des mois auparavant. Les perroquets se nourrissent de nouveaux fruits, les insectes pullulent. Bien au-dessus des plaines, un aigle couronné solitaire tourne en rond, explorant la forêt, et ainsi le cycle continue, partout dans la savane. Du grondement des sabots des gnous dans le Kalahari au bruissement des ailes des chauves-souris au-dessus de la Zambie, chaque voyage est un fil conducteur dans le grand dessin de la nature. Le troupeau d'éléphants se déplace à l'aube sous la chaleur aveuglante. Le cob, les oreilles blanches, se dressent dans le brouillard. Chaque vie, chasseur ou chassé, est réunie ici. Les pluies reviendront, l'herbe poussera. Et une fois de plus, à travers les étendues sauvages infinies de l'Afrique, les grandes migrations recommenceront.